Nje ngaha imbere yanyu kugira ngo ubwa mbere ndabakire muri iki kibanza twanaguriyemo isezerano twasezeraniye Imana ku izina ry'abagumyabanga bose. N'abagumyabanga nyene bahisemo ko igihe cose ukwezi gutashe bokwama baninahaza Imana ku vyiza ikorera Uburundi, twongera tuyisaba kutwuhirira mu kwezi gukurikira. None rero mwese batumire bahire, nimunezerwe, nimunezeranwe natwe kuri uyu munsi w'agahimbare. Uyu munsi kandi ushitse Imana ihejeje kudusimbisha kanga, aho Abarundi bahejeje kwitera iteka ryo kwinagura mu gutora mu mahoro n'ituze indongozi nshasha zigiye kurongora Uburundi mu nzego z'igihugu n'amakomine. Ni kandi akanyamuneza kabirya, kuko uno munsi twisize ubundi bwiza buvuye mu nteguro y'Imana ku Burundi. Ni umunsi udasanzwe, kuko ku kwezi twateguye kumarana iminsi 3 mu bumwe bw'umuryango w'abemera Imana mu madini atandukanye. Iki murazi ko ari imboneka rimwe mu gihugu cacu, kandi ni igikorwa kimaze kwerekana ico kimaze mu bumwe no mu mibano y'amadini atandukanye ari mu gihugu cacu. Tuje rero tuzanywe n'ijambo ryo kwemeza ko koko Imana yishura amasengesho y'abasavyi babo. Babatambiramana bo mu Kayanza ka Gatarabati: "Twarasenze turumvigwa, twarasenze turumvigwa, twarasenze turumvigwa, none Imana irabikoze." Imana yaraye ibikoze. Amasengesho yacu yo ngaha ku mugwa mukuru wa politike yarakiriwe. Imana ininahazwe mu ijuru. Bubahwa mwese mwaje kwifatana natwe muri iki gisabisho. Ukwemera kwacu niko kwatumye dusezeranira Imana ko tuyihaye ikibanza ca mbere mu mugambwe CNDD-FDD. Nuko kwemera kwatumye Abarundi twese twemeza gushira indongozi zacu mu minwe y'Imana imbere yo gutangura amabanga. Nuko kwemera kwatumye kwatumye Imana igira ikibanza ca mbere mu Burundi. Imana rero ubiriganje mu gihugu cacu. Erega nanone uko kwemera niko shimikiro nyaryo ry'ivyo twizeye n'uburyo bwo kumenya ibiriho tutabona, nk'uko tubisoma mu ikete umutumwa Paul yandikiye Abahebereyi, kigabane ca 11 ku murongo wa 1. Abarundi ubu turemera ko Imana izira twereka ivyiza amaso yacu atari bwabone. Uko kwemera niko gutuma dushingira intaha Imana yacu uko bukeye uko bwije. Niho kwatumye uno munsi dukorana, kuko turemera ko duhagaze ku ijambo ry'Imana. Duhagaze ku ijambo koko, twemeza ko Imana iguma itwishyura ku masengesho yacu. Nico gituma n'ubu nguma ndabahimiriza gusenga no gukenguruka, kuko gusaba no guhozako. Ugusenga kwacu kwatubereye ikirumara, kubera kwajanye no kwemera, kwizigira n'urukundo. Iyo bitaba ivyo, Imana ntiyari kwakira ivyo tuyisaba. None raba, Imana nyene yarazibiye n'ikiza c'umugera wa korona, dutunganya amatora kandi tuyajamwo ata mutima usimba. None hari ikindi kimenyetso dukeneye cyo kumenya ko Imana iri kumwe natwe? Ivyo vyose kubera iki? Ivyo vyose kubera amasengesho yacu. Ugusengera hamwe biratwubaka kandi bigashimangira ubumwe Abarundi dufitaniye mu Mana. Erega n'abemera ba kera niko vyari bimeze: barasenga, bagasaba bizigiye kandi bakagabana. Na twebwe niko kuko. Erega ukwemera. Nk'uko tubisoma mu Nkuru Nziza, niko kwatumye na Nowa yubaha Imana, akubaka ubwato bwo kurokora umuryango wiwe mu gihe yabarirwa n'Imana ibitari bwaboneke. None tweho, uko kwemera siko kwatumye twitunganiriza amatora mu bukene bwacu, kandi tukabishobora, kuko Imana yari yatwibiye akabanga ko hari bizoba ku isi amaso yacu atari bwabone? Hari aho twari bwabone indege z'isi yose zihagaze, atawukiramutse uwundi? Noneho turavyiboneye, kandi Imana yarakinze. Ukwemera niko kwatumye Aburahamu agamburuka mu gihe yahamagarwa, akagenda mu gihugu yari yagenewe kuzotorana, kandi yagenda atazi yaja. Ukwemera niko kwamutumye aja kugerera nk'umunyamahanga mu gihugu yasezeraniwe, abana mu ihema na Izahaki na Yakobo, basamuragwa nkawe b'iryo sezerano. None tweho, si uko kwemera kwatumye abenegihugu bateba bakiroha kugira ngo igihugu kironke amahoro na demokarasi, batagira uburyo n'ubuhinga, ariko Imana ikabafasha bagaheza urwo rugamba ata Murundi atsinze uwundi, ahubwo hatsinzwe agatima kabi kari karanyoshe igihugu cacu? Ukwemera kandi niko kwatumye Musa ahamariye gukura yanka kwitwa umwana w'umukobwa wa Farawo, agahitamwo kugoranwa n'igihugu c'Imana. Natwe nuko kwemera kwatumye twanka kwitwa abaja b'abakoroni ngo nuko batunze, duhitamwo kwibeshaho mu bumwe bwacu. Ukwemera kwacu niho kwatumye Imana ituraba ryiza, niko kwatumye tuza ngaha gukenguruka, kuko muri CNDD-FDD turazi ko atavyikora, vyose bikorwa n'Uhoraho akabikomeza. None rero muze twese dukengurukira Imana, dukengurukira Imana tuvuga tuti: "Ewe mugenzi nkunda, haguruka dutambe, dutambire iyo Mana, kuko nta yindi yo gushimira indi, oya nta yindi, oya nta yindi Mana jewe nzotambira." Baririmbira Mana mwivure mugabo, mubyinire iyo Mana, kuko nta yindi yo gushimirwa. Nta yindi, oya nta yindi, oya nta yindi Mana jewe nzotambira. Mana yadukunze. Niyo nzotambira. Bavukanyi Barundi bene wacu, nshuti mwaje kwifatanya natwe mu bukengurutsi bwacu, iyo Mana dusenga irakomeye. Reka tuyisenge dufise ukwemera no kwizigira. Twebwe Abarundi bemera Imana, icyo tuzi ni uko dufise umuhango, kuko na Yezu yatwibiye akabanga ati: "Ibyo muzosaba mu gisabisho vyose, uko bingana kose, mukabisabana ukwemera, muzobironka." Tubisanga muri Matayo 21, agarongo ka 22. Arongera kandi akabihamiriza ati: "Ni ukuri ndabibabwiye kandi ko hano ku isi abantu babiri bashize hamwe bagasaba icyo basabye cyose, Dawe wo mu ijuru azokibaha." Tubisanga muri Matayo 18 ku karongo ka 19. Uwo Dawe wo mu ijuru avuga ni umwe, Dawe wa twese, ni umwe Yezu yabwira igihe yazura Lazaro ati: "Sindabivuze kuko nzi ko utanyumvira, ndabivuze kugira ngo iri shengero rinkikije ryemere ribone ko ari wewe ubikora." Ni Imana ibikora koko. None ko dufise uwo muhango, twabuzwa n'iki gusenga? Turazi ko Imana izi neza imigambi yaduteguriye, si imigambi y'amarushwa, ni imigambi y'amahoro, kugira ngo iduhe kazoza no kwizigira. Tubisanga muri Yeremiya, igice ikigabane ca 29, ku karongo ka 11. Imana yarakatwibiye iti: "Muzonyambaza." Muzoza munsenge, nanjye nzobumva. Muzondondera kandi muzombona, nimwandondeza umutima wanyu wose. Tubisanga muri Yeremiya, ikigabane cya 29, kuva ku murongo wa 12 gushika ku wa 13. Ariko rero hari aho dusaba ntituronke, kubera dusaba nabi, dufise ukwemera guke. Erega na Yezu mu gukiza yavuga ati: "Genda, ukwemera kwawe kuragukijije." Dusabe rero dufise ukwemera, ahandi hoho twohava dutaha zirayoye, tugataha zirayoye, tukamera nk'abahungu ba Zebede nyina yasabira ivyicaro. Yezu yaciye ababwira ati: "Ntimuzi ivyo musaba." Baciye bataha zirayoye. Uwusaba neza si uwisabira, nk'uko tubisoma muri Yohani 7, umurongo wa 18. Uwuvuga ivyo yigeneye aba yironderera icubahiro, ariko uronderera icubahiro uwamutumye, ariyo Mana, niwe w'ubutungane, kandi nta kugabitanya kuri muri we. Mu gusaba Imana, dufate ku karorero ka Mariya Ikana mu Bugarire. Yabonye bene urubanza baherewe kubera ukwemera kwiwe, kandi ko atironderera inyungu ziwe. Nticabujije ko ategura abateretsi ati: "Caza kuvuga muragikora." Kandi Yezu yarahejeje kumuvundereza avuga ngo: "Twe nawe bidutwaye iki?" Aha rero, bavukanye, tuvyumve neza: ntitwaje kwisabira, twaje gusabira igihugu cacu, twaje gusabira Abarundi bose. Reka rero mu gishingo cabo twe twashoboye kuhishikira, dukenguruke, hanyuma twongeze. Nimuze dusabane ukwemera, ukwizigira n'urukundo, nk'uko mutumwa Paul abitwigisha aciye mu Banyekorinto ati: "None rero ibigumaho ni bitatu: ukwemera, ukwizigira n'urukundo. Ariko ikibiheta byose ni urukundo." Urwo rukundo nirwo rwaduhamagaye ngo dusengere hamwe mu madini atandukanye no mu budasa bwacu mu kwemera. Nimuze rero dushire hamwe, twongere tuninahaze Imana hamwe. Erega n'ikigongwe turagishaka, kuko kenshi turatsitagurika, turondera ibitaja ntibize. Nico gituma, nk'uko Yezu wenyene abitwigisha ati: "Iyo muhagaze muriko murasenga, hari ako mufitiye umuntu, murekuriye, kugira ngo So wanyu ari mu ijuru abarekurire namwe ibicumuro vyanyu." Tubisanga muri Mariko 11, akarongo ka 25. Bitabaye uko, ingabanwa turindiriye yohava iba niyo mpezi. Erega na Yakobo yarabitwibukije ati: "Muripfuza ariko ntimuronka, niho muheza mukica. Murasharika ariko ntimuheza ngo muronke ico mwipfuza, niho muheza mukita mu mitongano no mu ntambara. Ntimuhabwa kuko mudasaba. Murasaba ariko ntimugabana, kuko musaba nabi, mugashaka ivyo musesagurira mu bibahimbara." Tubisaba muri Yakobo, ikigabane ca 4, kuva ku murongo wa 2 gushika ku wa 3. Twebwe rero ko twaje aha, dusabe neza, dusabe Umutima Mweranda atwururukireko, na cane cane ko ejo bundi tuzokwibuka Pantekoti, aho Umutima Mweranda yaza ku batumwa, kandi aduha umutima w'ubwenge bumwe butuma turemesha amahoro, twengengana kandi twubaha. Ubwo nibwo buzodushikana ku bikorwa vyiza Imana ikunda. Ni kuri ico civuzo nashaka kumenyesha ko twuguruye icese igikorane mpuzamadini cyateguwe n'umugambwe CNDD-FDD kuva kuri igerekerezo rya 28 gushika kwa 30 Rusama umwaka w'2020. Murakoze. Imana nge n'amahoro ibagumezeko ikiganza cayo, tugira amahoro ava kuri yo.